World Cup atam sāhaida mi kachungkha mathāda mapikhui mangasāmkakhuiya atamna. Khangareo ningsangbingwui vangva timing nala kateokha machāthu, chieina mathāda mapi makapam atam. Kala chili langmeida aja zimiksho hi football wui phaomeithui kajiya Ronaldo eina Messi wui khangareo. Ani khani hi aja ngathor hi ngareo thathuihaoda mi kachikathāva pung 3wui eina, 3:30wui eina England wui yangphoklaga Portugal wui yangkhui, Argentina wui yangkhuida mapilākla zatda khalei mila zangmaraowa. Kha World Cup football masingutlākla yangkakhui thāda ithum arui atam hitharanla masingutlākla shikha Varivarāwui kharinga tui hi nganāngarumkhavai sāsa. Zimiksho hi mi kachikathāwui vangva samphangngailāklala masamphang kharara, mirin angashutna rihaoda, apeilam rāhaoda, khaksui ngasāmkahaiya zimiksho sālākda leira. Kachikathāwui vangva hithāda Varivarāli masotmi ngarumngailala, kakhanang kakazā leihaoda, hospital li ngahāda khalei, shimli ngahuida khalei, kala kala kashi ngaphanghaoda chara tāda khaleiya kachungkha leilākda leira. Kha Varivarāna nali, ili, kala nawui shimkhurli, iwui shimkhurli, khikha kakhanang kakazāla malei, khikha sheikakhutla maleilākla, hithāda awui mangāli ali masot khami atam, seihā kasā atam, ali khokharum atam samphang khangasak hi Varivarāli changkhat ningshisa. Ithum hiwui vang Varivarāli mataimeida ningshi khangayi atamla ngasāda lei. Iwui khayākashi kala ningkashi yaokahomali kachungkha mida lei. Kala church wui kathānabing, khararnaobing saikoralila iwui khayākashi phongshokda lei, kala rāzanghai saikorali ringkaphā salam khami eina ngasoda Varivarāwui sokhamiya atam zimiksho ngasāluishitranu. Ajawui tuipam, Bible text hi akatona mathālāk eina pāshokmihaira. Kha ina latluishitda, kashinao mang sāhaoda ina akashida latluishitda pāshokluishitke. Matailāk eina mi kachungkha ishiwui channel li khayang atam chitharan mi kachungkha online li eina khanganāla mi kachungkha theida lei. Chieina athumbingwui vangla da, online eina khanganābingwui vangla da, phaptāmeipai khavai da akashina pāshokluishithaoke. Titus chapter 1 verse 16. Titus 1 wui 16 li hithāda kapihaida lei, ina shapshi tui eina pāuke. They profess that they know God, but in works they deny him, being abominable and disobedient, and unto every good works reprobate, da kapihaida lei. Titus lairik hi Apostle Paul na Titus li kakapiya chithi akhana. Titus li Crete kaho kateowa island chili chipamhailaga, chiwui church chili, chiwui Vareshibing chili yangsang khavai da Paul na Titus li chili chipamhai. Kala ana chili pamda leilaga ana kachiho chithi akhana. Hiwui khamataiya theme hi kathākhala jilaga, shitkasang eina otsak hi akha ngasāphalungra. Shitkasang eina otsak hiya mangapak kapaiya akhana kajiwui maramli mathālāk eina kapihai. Kala ithum hithāda Vareshina jiakha, ithumwui acham aram, ithumwui kasā khavā, saikora hi ithumwui shitkasang chiwui athishurda ithum sāphalungra kaji hi hili kapihai. Pāshok kahaiya tuipam hi eina ithumna amingwui Vareshi kajiwui maramli kashikha machukngarumra. Ithum thāda aming eina Vareshi sālaga otsakli ngakhaikhang eina kazat kaji hila leilāka. Hikathābing hili hypocrites dala hoi. Hypocrites bing hi kachikathākhala jilaga athumva, athumli actor dala hoda. Kala athumliva the one who wear mask da hoi. Alungliva alung eina ayar khangatei. Alungliva hishong, ayarliva hishong. Da ngakhaikhang eina kala acting sālaga, Thāda ngakhai khangaina sāzatda khaleibing, athumwui shitkasang chi athishurda maringla, kha amingnava Vareshina chi, hishong otsaknava ngakhai khangaina kazata mibing, chikathā mibingwui maramli ithum arui kashikha machukngarum khavai sāsa. Ithumna hili first part hili kapā atam chitharan, they profess that they know God, chi athumna ithum Varivarali theiya da hānga. Cretans wui mibing hi athumla ithum Vareshinaona kaji athumla mayai. Ithum Varivarali shitkasanga, Jishu Khristali shitkasanga, awui thikashurabingna kaji hi athumla mayai, athumwui khamor einala athumna chi hāngpapama. Kha athum hi khamor eina ngatei, otsakna ngateida makaphā makhayā ot, Varivarana maningkachānga, Bible na masāngasak khangai kachungkha athumna sāi. Ithumwui ngachailila hikathā hi makhalei maningmana. Sunday liva mathālāk kahai sari ngavaikhuilaga, Bible vamkhuilaga, church kāi, Varivarali khokharumna da, church li kālaga seihā sāi, laala sāi, church hankashok eina Monday liva kali vāhao. Hapta peida ithum kali zatdalei. Ithum office li kazat atam chitharan, otpamli kazat atam chitharan, khangateiteili kazat atam chitharan, ithum Vareshinao akha sāda i Vareshina kaji athishurda Vareshi shoklāk eina ringdalei ka. Urchi maningakha ithum kathāda ringdalei kaji hi ithum machukngaiya. Mi kachungkhana Vareshina jilaga Sunday liva rākhorumhailaga ayarli ngakhai khangaina zatthui kahai makhalei maningmana. Namang kahai atam chitharan na kathāda pamdalei, na kathāda okthuidalei. Mashitkasangabingli ngasoda na kazat atam chitharan, church wui eina, ramnaowui eina, shitkasangabingwui eina tālāk eina zatthui kahai atam chitharan, na i kathāda ringdalei. Ithumwui ngachaili chikathā mazangsāni khanachang. Ithumwui ngachai hilila aming eina Vareshi sālaga kharinga mi zangsāpai. Ithumwui shimkhurli, iwui shimkhurlila zangsāpai. Iwui khongnainaoli zangsāpai. Nawui ngasotnaowui ngachailila zangsāpai. Iramnaowui lunglila chikathā leilākda leira. Naramnaowui lunglila chikathā leilākda leira. Tangkhul ashangvali hikathā leilākda leira de. Tangkhulnao ithum Vareshinaona chiserra, kha ithumwui otsakva kathāda lei. Ithum Varivarali theiya chi, kha ithumwui asak avātna kathāda kachishong zatda lei. Varivarali kathei kaji ina kharli leida khaleiya, itangnaobingli hānghāng kaji akha lei. Ithumna kathei kaji hi apong khani eina thāda hāngpai. Mi akhawui maramli ina kathei. Example sāda India wui Prime Minister Narendra Modi hi chikathā mina. A hi atam akhali hithāsai, a hi CM la sāsai, ara ana Prime Minister sāda lei, a hi chiwui einana, a hithāi, awui maramli ina kathei, nana kathei, ithum saikorana awui maramli thei. Kha ana nali mathei do, ana ili mathei kaji atam tharan, a ili matheimana. A nali matheimana. Kha ithumna kathei akhapanava, chāmsāda example sāda ishiwui pastor jihaosa. Reverend Doctor Ashang Luiram hi, a hi hikathā mina, TBCM wui pastor na kaji i thei. A hi hikhawui einana i thei. Nao hiyākha leiya, apreivali pāhoi, naongarāli hi pāhoi, chili pamei, ashi hithāi, i thei. Pastor nala ngaraichāda hipa hi iwui yaonaona. Hipa hi hiwui einana hithāya kaji pastor nala theida leida. Pastor eina na personal relationship leida leida. I eina pastor iniwui nganaingshik, ini personal relationship theikhangarok chi, chithāda theingaroka. Ara khani hiwui kathei. Jishu Khrista hi Vareshinaobingwui Varivarana kaji hi katongana thei. Jishuna hithāya kaji hi mavareshibingnala thei. Kha Jishuna athumli mathei do. Ara hāngkhangaipanava, Jishu hi Vareshinaowui Varivarana kaji hi ina thei, nana thei. Kha Jishu nali thei ka mathei. Jishuna ana latra thanghon, account sā thanghon, ana nali matheisāra do. China khamataiyana. Athangwui thāda, awui maramliva theisera, kha apana nali mathei. Ithumna Matthew chapter 7 wui 21, 22, 23 chili kapā atam chitharan, ili Proho, Proho da kahānga mi kachiva kazing wungram zangki kaji maningmana jida. Chithang hon athumna, ina nawui ming singlaga pao khamathā mahāshokmala? Nawui mingli, nawui ming singlaga ina kazāt maraimimala? Ina kameo kazangabingli makasamshokmala da hāngra ji. Kha chithang hon zimiksho ana, ina khipākhala matheilākmana jira jida. I thāda pao khamathā hākashoka ili lākda hi. I thāda kakazānaoli vālaga seihā vāsāmida khaleiya ili lākda. Kameo zanghaira, makaphā zanghaira jiakha vālaga seihā sāmilaga Jishuwui mingli raimida, seihā sāmida khaleiya i kathāli lākda. Na kathāli church li rālaga Varivarāwui ming singlaga seihā sāda khalei, masotmida khaleiya Vareshinao, na ili lākda. Chithang hon i nali matheilākmana da hāngra ji. Khiwuivang, iwui shitkasang chi aman nawui shitkasang ngasāthuihaowaida. I hiya amingwui Vareshi ngasāsālamo. Chiwuivang eina Jishu Khristana i kazingram vāthang hon, khamongli vānganing thang hon, i nali matheilākmana jira ji, kaja i hi amingwui Vareshi ngasāsai. Azing pātālui kajina, but in works they deny him ji. Otsak einava athumna mamayāmana. Amingliva athum hi Vareshinaona ji, Varivarāli theiya ji, Jishu Khristawui thikashurana ji, kha otsak eina mamayāmana. Otsak einava ngakhai kangkahai, Varivarāna maningkachānga otsak chi athumna sāi. Ithumwui shitkasang, Vareshinao ithumva shitkasang chiwui athishurda ithum ringki kajina. Shitkasang chiwui athishurda ithum otsak eina sāki kajina. Shitkasang eina otsak hiya mangapakpaimana. Ina shitsanga jilaga otsak eina maringakha, otsak eina masāakha i masamphanglākmara. Otsak eina masāakha athei chi mamatheilākmara. James li hāngkahai thāda, "Faith without work is dead" kaji thāda, shitkasang chiva otsak mazangakha aremmana. Vareshinao ithumwui mirin hi shitkasang eina otsak, tui eina otsak, ina sāda khalei hi amannawui maningla kha kachangkhat otsak eina sālaga ringki kaji hi ithum hikathā mi ngasāphalungrali. Kha aruihon mi kachungkhana hithāda maringrarthura da. Vareshiwui kathānana jilaga khalattawui ningyāng ungkhavai, khalattawui mai phālaga ringthuikahai makhalei maningmada. Ina sāda khalei hi iwui mai phāthuikahai. Kha kachangkhatva ina sāda khalei, ana sāda khalei, nana sāda khalei katonga hi Varivarāwui ningyāng ungkhavai, awui mingwui vang sāki kajina. Kha awui ningyāng ungkhavai masāla, khalattawui ningyāng ungkhavaiwui vang, ringthuikahaiwui vang, pākhangapa Vareshi ngasāda leida. Mi kachungkhana Vareshiwui kathānana jilaga kakai kakakli akachang ngasālaga, mikpai kashi, yuishi yangshatli akachang ngasālaga ringlākda leida. Mi kachungkhana iva seihā kasā mina da thangkachida seihā sāzatlaga shimkhurli chingri eina maokthui kathei, khongnainaoli maleishi kathei, rot khamarat mikpai kashina pemda khaleiya Vareshi ngasāthui kachang haira da. Ukhrul town hi Vareshi apamlāka. Kha ithumna thāda, ithum chili mapamsālala, ayar ngaleili pamzatlaga Facebook li thāda thangkachida khayang atam chitharan, khali kasāna pemda khaleiya town ngasāthuira da. Thuikahai kachāngli, lakh lakhwui mobile phone dukan rāshaokhailaga lithuimihaowa kaji shoklākda leida. Gari khamai khangayā mahaipaimana, shaokhaimihaowa. Garili thuimihaira kaji hi makashok maningchāng jida Ukhrul town hi. Mili taksemihailaga yamthuikahai Vareshinao akhawui sāran. Vareshinaona jilaga, Vareshinao akhana masāngayi phalung kaji hi ithum sālaga ringlākda leida. Laga Vareshiva zingkum 100 langhaira da, zingkum 100 kakāwui nitrei mayonda lei, 125 kakāwui nitrei mayonda leida. Kha otsakliva, ma-Vareshinaobingwui otsak thāda ithum ringda lei. Achālakha Vareshi masāranglakha, awo ayiva chapila masangsāmana jida. Hi shāra jikahai chi khipānakhala masāzaleng, khipānakhala masālengmana ji. Shāra kaji chi shāra khipākhanala mangakailengmana jida. Kha ara kathāda lei. Vareshi zingkum rarsang maman, kathem thangkhamei chungsang maman, rot khamarat chungsang maman, mikpai kashi, yui kashi chungsang mamanda leida. Atam akhali, ima Tangkhulnaoli yur jat kateina yangkalāk eina leikasā mirin, achiva mibingna manushi nganao khavai ngasāthuira da. Ithum kali vāthao, ithum kali kongluihao do, kali shimānhao. Ithumwui mirin hi kathālāk kahai khana chang kaji hi ithum khamachuk, machukluishit kaji darkar sāi. Ithum Varivarali malai kahai haowa. Varivarawui eina tāthuihaowa da. Tangkhulnao ithum Varivarali latunglaga amingwui Vareshi mangasāla, kha kachangkhat eina pharālui kahaiya wuklungwui Vareshi khangasā hi darkar sālāk haowa da. Pātāluishit kaja atam chitharan, being abominable and disobedient da kapihaida lei. Athum hi amingwui Vareshi ngasālaga otsakna mamayāmana, kala athumwui otsaknava amingwui Vareshi sālaga otsakva makaphā makhayā, yangkakharinga otsakmang chi athumna sāya ji. Abominable kaji tui hi ithumna Greek tuili khayang atam chitharan hiwui kakhalat hi ningkakachai, meomali khokharum, makaphā makhayā, yangkakharinga otsak kasā kaji hili chithāda hiwui kakhalat hi samphanga. Kala hiwui tui hi abominable kaji tui hi Bible li kachungkha shida samphanga. Kala Bible li hiwui kakhalat hi ngatei ngateida mi kachungkhali shichinna. Hi athang hāngkahai thāda meomali khokharumabing chilila shichinna. Yangkakharing, mikpai kashi, makaphā makhayā, Varivara maleimana da kahāngabing, chikathā mibing chili tui hi shichinna. Ithumna hili khani kathum yangsa. Psalms 14 wui verse 1 li hithāda kapihaida lei. Psalms 14 wui verse 1 li, Varivara maleimana da kahāngabing chili abominable kaji tui hi shichinna jida. Kala Proverbs 17 wui 15 li kathāda kapihai khala jiakha abominable kaji tui hi mashun bichar sāmiranli masākhami, mashun yorzā kahai kaji hilila shichinda lei. Kala hi meomali khokharumabing, athang kahāng thāda meomali khokharuma yangkakharing ot kasābing chilila Bible na hāngpapama. Kala Antichrist binglila tui hi hāngpapama. Ara tui hi nawui iwui mirinli machināpaida lei. Tangkhulnao ithumli tui hi mashichinpaina khana chang kaji hila thāda machukyang ngasakngai kaji kho. Tangkhulnao ithumwui mirin hi kathālākda lei. Hāngkahai thāda hiwui kakhalat hi Bible li mashun bichar masākhamiyabing chilila hānga. Aja mashun bichar sāmi khavai da khavā atam chitharan mashun bichar masākhamiwui vang kachungkha pukhangapa leilākda leida. Mashun bichar sāmilu da kathāna akhali khavā atam chitharan mimai yanglaga mashun chi maphāla mimai pali yanglaga chithui kahai. Sinā lupā lan pheisāna mashun chi lothui kahai. Pheisā chungkhamei khami pa chili mashun pa chi mikhavai mithui kahai. Khayonali mashunga chithui kahai, khiwui vang pheisāna mashun sāthui kahai. Hi makhalei maningmana. Ithumwui thotli mashun yorzā kahaiya thot ngasāthuilāk haira da. Meomali khokharumabing, ithum Tangkhulnao ithum mi masemkhuilaga mi machang chiliva makhorum sāmalapai. Kha chimang chili meomali khokharum, idol worship hi chimang chili mahāngmana. Kha kachikathā akhali Varivarali mataimeida, Varivarali sakmeida khuikahai hi meomali khokharum eina ngaraichāya jida. Ithum kathāda ringlākda lei do? Amingliva nawui priority chi kali haida lei, nawui number one priority chi khikhala chi atam tharan, khamonliva Varivarana Jishuna chi sera da. Kha otsakliva kathāda lei? Otsakliva pheisāna number one sālākda lei da. Number two khalattawui ringphā khavai, number three ngavai khavai, akhamawui vang, shimkhur, lastly Varivara. Ithum otsakliva chithāda ringlākda lei da. Pheisāli kakharam, khangamar kachi mirin hili ringlākda lei da. Pheisāwui vang eina mi kachungkha manglā shimānlākda lei da. Hi Vareshinaona. Kachangkhat kakashunga Vareshinaona jishila. Aja ithum ithot ngaleiwui vang eina mi kachungkha shimānlākda leida. Kha Jobna, i ishāvāwui wukwui eina khamasai eina rai, i khamasai eina hanungra. I khikhala makhuirāmana, Varivarana khamina, ana khuithuiluishit haira. I khamasai eina hanungra jida. Kha mi kachungkhana okathuili ili hi Varivarana kashika yangsang khavai ili mikahaina, ili khamina, iya khamasai eina hanunghaora kajipa hi malaihaila chikhur phungvāki kaji thāda. Sinā lupā lan chiwui vang, ngalei chiwui vang mi kachungkha ngamarlaga okthuilākda leida. Varivarali malaihailaga chili akachang sālaga ringlākda lei. Matthew chapter 6 li kapā atam chitharan, khi otkhawui vang malung maringalu, akhamawui vang malung maringalu, aja nana khanangda khalei chi, china shappai, aja chi ajana, akhama chi akhamawui vang chiranu. Kha na iva Vareshinao sāda Varivarawui wungram kala awui khamashung khangarong chi rimeikapta chi phārihaifulu jida. Varivarali zangrihaifulu. Varivarali zangrihaifulu, kashokshok saikora ali chihānlaga ringlu da ithumli hānga. Varivarana hikathā mi hili ningkachailāka kaji Bible na kahāng. Kala Bible na hikathā mi hili saklāk eina warning mihailākda lei. Kala kahāng makhanganā, nathum akha eina akha leishingaroklu da ithumli kasohai. Nawui wuklung ning yāng tongchaoda ili leishilu. Akha na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishilu, leishingaroklu kaji hi Varivarana ithumli kasohai. Ningkhami hakmeikap kaji akhana. Kaphā sāmingaroklu, pheomingaroklu, chimingaroklu da ithumli hānghai. Kha ithum leikashi makhalei athot ngasāthuihaira da. Pheokhami chikhami makhalei athot ngasāthuilāk haira da. Amingwui Vareshi ngasālaga okathuina chungmeihaira. Hikathā mi hili, hiwui sāman chi Revelation chapter 21 wui verse 8 li kapā atam chitharan, second death, kakhane kathi, chi khikhala jilaga meifa chi athumwui vangna ji. Kala Second Thessalonians 1 wui 8, 9 chili kapā atam chitharan, hikathā mi makaphā makhayā, Varivarana yangkakharinga ot kasābing, amingwui Vareshibing hiva, Varivarawui tekhamatei chili mazangmara kaji hi Second Thessalonians 1 wui 8 eina 9 chili kapā atam tharan ithumna kathei samphanga. Vareshinao ithumva kahāng khanganā hi maningakha Varivarali ningyāng maungsakramana. Nana shitsanga, Vareshina chi sālapai. Kha Varivarawui kahāng manganāakha aremmana. Saulli kathā, phakaphayāliva kahāng khanganāna phāmeiya jida. Saulna Varivarawui ningyāng ungkhavai da Varivarawui kahāng manganāla apong khangateina phāzata. Kha Varivara ningyāng maungrarthumana. Kaja Varivarawui kahāng kaihaowa. Chieina ithum Varivarali ningyāng ungngasaksa jiakha kahāng khanganā Vareshi ngasāphalungrali. Khanaowali, khanaowa tākatanga chili kapā atam chitharan, "And unto every good work reprobate" da hānga. Reprobate kaji tui hi translation khangateili khayang atam chitharan worthless dala samphanga. Hi worthless da samphanga. Kala hiwui kakhalat hi Greek tuili khayang atam chitharan test sālaga fail sākahai. Ot akhawui vang, ot akha sāpainika da yanglaga masāpailui kaji, makannalui kaji, mashichinpaimada, khikhala masāpailuimada herkahai, makankhana ngasāthuikahai. Chikathā chili reprobate kaji tui hi shichindalei. Ithumna atungwui verse li ara, verse 9 li, Titus 1 wui, oh, sorry, verse 5 li kapā atam chitharan, Paulna khiwui vang eina Titus li chili haikhala jiakha, chiwui Vareshinaobingwui ngachaili, church wui kathāna kapangsang khavai da ali chili kahaina, verse 5 li pākhayang atam chitharan. Kha chiwui mibing chi, amingwui Vareshi ngasāthuihaoda, athumwui eina kaphā akhala maleithuda, church wui kathāna sākhavai da kakapang atam chitharan makapangkhuipaithu kaji. Amingwui Vareshi ngasāsāhaoda. Makaphā makhayāna pemting kahai ngasāthuihao. Kachangkhatva chi kapangsang khavai kahaina. Kha Varivarāwui miktāli matik machāthumana. Aja ithumwui ngachailila hikathā hi mashokkapai maningmada. Tangkhulnao ithumli Varivarāna leishilāk eina Manipur saikorawui ngachaili khare Vareshi sāda ithumwui eina haophok ngasaka. Kha aja ithum chiwui sokhami chi malaihailaga khalattawui ringkaphā, khalattawui khayā, khalattawui mai ningyāng khaung phālaga Varivarāli malaikahai ya ngasāthuilāk haira. Varivarāna aja rālaga Cretans naobingwui ngachaili Vareshiwui kathāna kapangkhavai da rākapangshi kaja, Titus li, Paulna Titus li haikahai thāda kapangkhavai da rālaga rākapangshi kaja, na hi, i hi kapangkhui khavai mi mangasāra do. Israelnao raimi chākhawui ngachaili Philistine pa Goliathna athumli kashilaga, challenge sālaga, khipākhala mashoklengla, ngacheerangrang pamda khalei atam chitharan, Davidna, ahui marimkashoka mi pa hili da matheimilākla iya Varivarāwui mingli kharāna, iya khikhala maningmana, kha iya Varivarāwui mingli kharāna da David nganingkakā thāda, ithumwui ngachaili chikathā maleisāna khana chang. Sodom kala Gomorrah chirikhawui ngachaili khipākha maleikasā, Lot mang leikasā thāda, rākapangshi kaja, na i hi kapangkhui khavai ya mangasāna khana chang. Ithum aja chotlāk kahaiya condition li leilāk kachang haira da. Varivarāli malaithuihaida, akhala masamphangki kaji chikathāwui mirin situation onthui kachang haira da. Ithum kali nguihaodo, kali shimānhaodo? Ephesian church li hāngkahai thāda, Asia Minor li khaleiya Ephesian church li hāngkahai thāda, nathumwui leishi khare chili malaihaira kaji thāda, nathumna iwui vangda ot kachungkha kaphā ot kachungkha sāya, iwui mingwui vangda kachot kachāng kachungkhala phungda leiya. Kha nathum ili malaihaira. Kali nguihao, phaningung yanglu jida. Kali nguihaodo ithum aja? Ithum kali vāshimānthuihao? Iwui leishi khare Varivarā chi, nawui leishi khare Varivarā chi kali vāmalaihaira do? Kali vāshimānhao? Ithum kali nguihao? Kali ngapakthuihao? Ithum phaningkhaung darkar sai. Phaningung yanglu da Ephesian church li kahāng thāda, ithum phaningung yanglui, phaningungluishit kaji, phaningunglaga kali nguihao kaji chi mashungkhuiluishit kaji atam rāhaira. Maningakha, Varivarāwui khonshat chi ithumli rihaipaishina. Varivarāwui khonshatna rihaoshi kaja ithum maphungrar kachangmara da. Varivarāwui malungkhavāt chi nawui iwuili tāshung thanghon, na i makhāngrar kachangmara da. Athang Matthew chapter 7 li hāngkahai thāda, kazingram zangra da i Vareshinaona da amingwui Vareshi sālaga, kazingram zangra da ninglumlāk eina zatlaga kazingram khamongli vānganing kajina, i nali matheilākmana. Iwui eina thuiulu. He makaphā makhayā mibing, makaphā ot kasābing, iwui eina thuihaolu. Kazingram hi nawui maningmana. Meifa chi vāulu, chipili ngasoda vāpamlu. Chishi kaja, hili khanang khamei maluiluisā kachangmara da. Chaplala chara mashokmara kaji chi hikathāli kahānglākda leira da. Phaningkhuida ya, latunglaga mashungkhuingai chang, phaningkhuida ning ngateikhuingai chang, chilala huina kahai masālui khavai atam chi rārāsā kachangra da. Chieina leikashibing, ithumwui mirin kapeo yangsersa. I hi kachikathā Vareshi ngasālākda lei. Amingwui Vareshi ngasāliga, kachangkhat wuklung eina Khristali khuisangchao hailaga kharinga Vareshi ngasāda lei. Iwui Vareshiwui mirin kathāda lei kaji kapai yangsa. Khalattawui ningyāng ungkhavai, khalattawui ningkachāng mang phāzatlaga, Varivarāli malaikahai Vareshi mangasāla, kasāda khalei katonga hi Varivarāwui ningyāng ungkhavai kasā Vareshi ngasāda, kachangkhat khamashunga Vareshi sāda okathuiya mi avāva ngasāsa kaji hi shilāk eina kasatsang khangai ningshire.